Gazzarino secondo, Ferro Alberto primo. Fuori! Oh, anche Coppa Grande! Coppa Grande! Viva Friuli! Dai! Dark Cross, terzo Bandini Cristian, secondo Bassi Francesco, primo Chiari Alessandro.